Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka na wekada o ni sarasara tiko mai qo ena VTFM Facebook Live. Ni bula vinaka tale ga na wekada o ni vakarorogo tiko mai ena VTFM 92.2 FM. Ena yasana levu e 14 ena noda vanua, sa kidavaki kemuni tale na porokaramu ena veiyakavi mai na Moniti ki na Vakaraubuka, 6 na kaloko kei na 7 ena veibogi. Na Dredre Ga Mo Cegu. Kidavaki rau tale tiko ga na noqu itokani rau mai tomani au tiko ena yakavi nikua, ni rau sega ni basika mai na le rua, Ouch Mama vata kei Mikaele. Right. Rau mai tiko kina na le rua na wekada ena yakavi nikua. Me rau check taki ga, rau sega ni tiko vata na dua na vale. Sega ga, e? Ni vaqo tu na draki, rau rua tu na vanua, ra lakolako rau veisiko. Rau veisiko vi. Ia, drau vakabula mada, drau vakabula mada vei ira na wekada era sarasara tiko mai kei ira tale ga era vakarorogo tiko mai ena yakavi nikua. Ni bula vinaka vei kemuni kece na gone vuli ni dau vata mai na yakavi vinaka nikua. Right. Ni sa bula vinaka, gone vinaka tiko yani ena qaravi tavi vakavuli, e? Vei ira tale ga na wekada era veitokani voli mai vanua tani, duidui na vanua eda veisemati voli mai kina, duidui na siga, duidui na gauna, ia semati keda tu na veisere kamica. Io. Rogoci tu na sala ni kakaburaki oqo na VTFM. E kamica tu ga me vakataki kemuni, se mai vei? Donu. Au raica na nona tukuni tiko o Samu T na vakabula tiko vei ira na gone vuli. Io. E so na gone vuli. Right. Na homework au qai dau raica tiko, qai dau caka tiko na mataka lailai. Ooh. Na homework e solia mai o qasenivuli, io, ni sa solia vei iko na homework nikua. Io. Kena ibalebale ni o yaco ga yani vale. Right. Ke sega tale ni qai vakaogai iko na, baleta e dua na ka, dua na cakacaka i vale. Qori. Io. Davoca sara nomu homework. Right. Sisili, dua na bilo tiki katakata, davoca sara nomu homework. Donu. Baleta me qai gauna vaqo ni vakayakavi. Right. Iko kana oti ga vaqo. Io. Sa sega tale ni qai vakasamataka nomu homework. Baleta na kana ragone. Io. Na kana sivia. Io. E dau tarava ga mai. Io, vei kemuni na gone vuli secondary, e? Qai o kana oti ya. Right. Sa set ni sa caka tu nomu homework. Qori. A sega tale dua na ka leqa. Tu, a vosoti au tarogi kemuni na gone vuli ni dau vamuria na kena qo? Au vakamuria, ko na noqu vakamuria gone, au tukuna tiko ni kena qo vei kemudrau vata kei ira. Era sarasara tiko. Kemuni Samu ni dau vamuria na kena oya? Au dau vamuria. Se o gone vosa levu na gone nomu gone? Sega, au dau vamuri tu ga, au dau suka mai na vuli, au sa davo, au sa vola noqu homework. Io. Cakava noqu homework, maths, au bibi na maths, e? Okay, right. Io. Baleta ni dau kena mataka lailai. Io. Kemuni dau curu na veigauna i koronivuli. Sa na matai sara ni subject mataka lailai, e? Io. Matai ni lesson mataka lailai na maths. Okay. O cei na qasenivuli o dau rerevaka na gauna nomu vuli? O yau noqu vuli na kalasi 5, na kalasi 6. Me tukuna vei kemuni na lewe i Viti, noqu se, yabaki ni noqu tagi. Baleta? Veimataka lailai, au lauqu tu ga veimataka lailai kece. Oh, times table, ni da sega ni kila tu na times table, e? Io. Au sa vakavei au e rau tiko vavinaka. Baleta? Baleta na cava o guilecava tu kina nomu times table, ni ka qori na maths e kei nomu bula na veisiga. Ni tou qasenivuli, ni tou qasenivuli na qasenivuli ni dreketi, e, na kai dreketi. Alright. Na kai dreketi me Macuata. Io. Master Donald Bull, au sega ni dau guilecava na qasenivuli ya. Io, right. Master Donald Bull. Io. O koya ni sa makataka vaqo na maths mataka lailai. Io. Tick. Tick ga vaqo, ko qai vaqo. Five twos. Io. O iko mo kutali qai vaqo. Io, right. Iko mo qai vaqo, ko mo wiliwili. Io. Dua, ko sa vaqo mai qo. One. Qo na gauna drau veitalanoa tiko kina, qo na gauna ko se vakatarai tiko kina na veivaka na kuita. Se vakatarai. Se vakatarai. Io. Io. Qai gauna qo. Gauna qo sega. Ke o qasenivuli qori me qai veimoku na gauna qo, ya sa lewai. Io, sega, e, Mike. Io. Vei keda qai tauni. Io. E vauci keda na. E na valawa qori sa mo yala, vauci keda taucoko ni o sa vakarorogo keda na koronivuli tauni se kau. Sega. Mai na koro, qai lako mai vaqo tubutubu ni mataka, me kauti iko mai na matai ni yabaki, sa mai tukuna na qasenivuli. Ke viavia levu na gone qori, vosa levu, moku. Oi, o ta sara sa mai tukuna. O ta sara na tukuna. Moku. Ia, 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 beka na gauna ya, e. Na gauna qo, kevaka e dua na qasenivuli se dua na itubutubu ena mokuta tiko e dua na gone. Ia. Right. E sa na rawa ni na vauci koya na lawa. Ia, io, gulegulecavi koya dredre sara na nomu qasenivuli ya. Qasenivuli ya. Oti ya, maka tale ko, dua. Right. Maka tale. Ya na wiliwili ni moku. Wili ni moku. Eight twos. Oi, me eight twos ga ni moku na center me. Ni vuka na eight twos ya, vuka iko mai na cava? Vuka mai, two ten. Se, mo sa na ka, mo sa. Io. Ia, wadiva. Qai sega. Wadiva. Baleta na yaca na gauna iko sa na se lai kila na nomu na yacana, e? Io. Me vaka ga ni ko sa na gulegulecavi dredre ga, o tara ga na dua na ka, vola yagomu, vakamatatautaka yagomu. Na naba? Dua na, e sega, au kaya na yaca i qasenivuli mo tatutaka vei iko. Oti ya me kena ivakananumi tu na nomu bula taucoko. Ia na usutu ga ni ka ga au via tukuna tiko vei nikua, vei kemuni na gone. Io. Na homework, o koya sa tukuni koya sara tiko ga. Qori. Homework. E cakacaka me caka mai vale. Sega ni qai mataka lailai o sa vodo tiko mai na school bus. O sa qai tukuna mai na dabe, o sa qai vola tiko mo qai saga me yaco i koronivuli me sa oti. Ni sa soli mai na homework mai koronivuli ra gone, me caka sara mai vale. Tarogi kevaka iko se tao vua na dua na ka, tarogi na, se tarogi ta. Qori. Me rawa ni na vakarawarawataka na nomu veiqaravi ena kena caka na homework. Nanuma ra gone, ni bula vinaka tale ga na marama tina. Io. O ni sa rairai ogaoga tiko na noda veivale ni kuro ena yakavi nikua, ena kena vakabutari na ivakayakavi. Se na tei dua mada na noda cegu lekaleka, da rogoca mada e vica na itukutuku ni veivoli oqo, qai namaki keitou na lesu tale mai. Ni sa bula vinaka tale, ni bula vinaka tale. Vinaka vakalevu na sa qai sema tiko mai qo ena Viti FM 92.2 FM. Ni sa bula vinaka tale ga na saravi keitou tiko mai qo na Viti FM Facebook Live. Au sa raqita tu na macawa se qai oti ga qo. Alright. Na nodrau sota na timi ni Swire Shipping Fijian Drua. Io. Vata kei na timi ni Crusaders. O raici au? Au raici iko tiko tani. A cava sega ni kacivi au kina mo bole? Au sa raici iko. Au kacikacivi iko, kacikacivi iko, Taci. Isa. Taci. Io, io. Dance. Dance. Sega. Au sa qai raica e so na ka era wavoliti iko tiko i rara ya. Isa. Au vaqai kore sa rauta me guilecavi au taciqu qo. Qarauna eratou vakarogotaka tu eratou mai vale. Au raica e so na ka era wavoki tiko e sa i taciqu. Oi, oi. Sa rauta me sega ni qai kauwaitaki au. Ia, au vakasarava tiko na qito ya, qito vinaka. Right. Ia. E yasaqu, ko na vanua dabe tiko kina, dabedabe e simede, e yasaqu taucoko ya. Io. Sa ratou gone vasu kece. Oi. Au nanuma de ra gone vasu ga na yasayasa vaka-Ra. Io. Sa lako tiko, sa bula tiko na qito, sa ratou tarai mai, "Brother, yeah, you from here, Lautoka, or you from the?" 100%. "No, I'm from Suva. I come from Suva." Oh, right. "Oh, us gang too from Suva." I'm from Gau. "Us gang too from Suva." Right. Io. Oti sa tukuna o ratou, "Do you drink grog?" Yes. "Sometimes." Yeah. Io. Oti sa tucake sara e dua vei ratou, qai lai lesu mai o koya na gone qo, nanuma de ratou veiwali. Right. Sa ratou tube tu mai dua na vokete yaqona. Sa dina. Eratou gole mai vei? Eratou gole ni Suva. Oi. Dua vei ratou tiko mai Caqiri. Oi, nanuma de ratou lako tale ga mai Niusiladi se i vei? Sega, e qo ratou mani jia ga i Viti ga. Oi, ratou gole yani na yasayasa vaka-Ra. Dua gone jia ni Makoi, dua gone jia sara na Nausori. Right. Ratou veiwekani beka, ratou. Sa gole sara ga ya, Stelo se? Au noqu raica ga na yaqona vaqo, taucoko kei na gunu vata kei na kana, ratou sa na sauma na gone. Keitou gunu yaqona, gunu yaqona, gunu yaqona, sa lai oti na veimama. Io. Tukuna ratou, "We have to get something to eat, eh?" Yes, of course. That's a good idea. Very good fella. Yes, that's a good idea. Very good fella. Very good fella. Qai lesu mai o koya sa ono mai na parcel lelevu. O, turaga, fish and chips, chicken and chips, keitou sa qai mai gunu yaqona. Au raica niu gunu yaqona kana, au dau raica ga na gunu bia, e. Io. Da dau gunu bia, kei da dau kana, au qai raica vakadua na siga ya. Io. Ni keitou gunu yaqona, chase tale tiko ga vaka na ka ga. Next time ni qai caka dua na ilakolako, keirau sa na duavata me keirau sa na muri kemuni tu. Sega, na mataqali yasana vaqo, e? Io. De lakolako daru iko me daru budabuda mai vakalailai. Qori. Qai yaco na dra gauna vica na yabaki mai qo daru sa na lewena tale na timi ni noda vanua. Okay. Au vinakata me tou post mortem tale mada na qito ya. Qo na noqu rai, au sega ni dau rakavi. Io. Au dau vakita vakalevu na veirara ni qito, dau sara rakavi. Io. Qo na noqu rai vakadua na dau sara qito. Na timi ni Drua, e dodonu me sa na tubera tale e rua se me tolu na dau cagicagi. Dua na ka au raica na qito ni siga Vakarauwai ya, e viavia leqa vakalailai na nodatou cagicagi. Io. Na cagicagi nei Teti, Teti Tela. Kevaka me tiko tale e dua se rua tale na dau cage ena timi, baleta ni sa dua na cage cala rua, sa dodonu me na veisautaka o coach, okay, cage mada o Mevea. Io. Au raica na cagicagi ni leqa, ke vata kei na kena ikarua, dua na ka e tukuni daru vosa vakavalagi na yacana na decision making. Na vakatulewa ena loma ni rara na gauna caka tiko kina na qito, nei kavetani. Right. Ni sa soli e dua na penalty, e kickable penalty, e rua na penalty ko raica, ni a soli vei iratou na timi ni Viti, ena soli sara tu ga na mata ni matamata. Right. Ni sa soli tu e tolu na idoni totogi ya, e caqeta e curu e tolu. Tolu. E tolu na poidi sa dala ga sara tu ga mai vaqo vei iko vana matamata. Qai lewa tale o kavetani me ratou tap na cauravou. Io. Io, na qai mani lai lutu. Io, qai mani lutu. Na qito, iko sota tiko vata kei na Crusaders, na Jabeni. Io. Mo tovolea mo takosova na nodratou line score sa bau vaya. Right. Io. A ratou tap o ratou na Drua, ratou saga, saga me ratou lai tabuqa na polo, sega, lai lutu. Right. Miss tale na tolu na poini ya. Oti ya baci dua tale na gauna soli tale na itotogi. Au sa kaila tu ga mai cake. Caqe! Caqe! Sega. Ratou vaga qo vei kavetani, tukuna o kavetani, opta tale me ratou baci tap tale. Lai lutu tale na polo ya. E ono na kai ratou vakalusia. Ena gauna ya na decision making, se ra vakatulewa ena loma ni rara na ikavetani ni sa dau yaco dua na situation vaya, sa soli ga dua na kickable penalty, caqeta. O All Blacks mada, Australia, o South Africa, ni soli ni totogi. Raici ira caqe. Io. E tolu. Kevaka me a curucuru tale toka na caqe nei Teti Tela, na vica na itotogi ka soli tiko vei Drua. Ke a dua na vanua vinaka ratou toka kina na noda cauravou, ke a sega ni veisivi ga vana dua na kai. Au raica na qito vinaka nei Eroni Sau, e. Donu. Na, au raica ni sega ni levu sara na polo ratou solia tiko vua na cauravou qo. Dina. Raica e saqasaqa koya dredre sara o Sevuris. Donu. Vica na gauna rau sota kina na loma ni rara, saga me vesuka na cauravou qo sau. Au vaka qo vei iratou na noqu ilala keitou dabe vata tiko. Na gone qo, o koya na vica tale na yabaki qo vua na timi ni Drua ena Super Rugby. Io. Ena dua na gauna, dua na cauravou vakadomobula sara. Io. Ena loma ni rara. Na gauna sa oti mai kina qito sa, keitou sa qai mai vei interview taki tiko vata kei Sau. Io. Qai vakaraitaka toka na nona itukutuku. Ni marautaka vakalevu o koya. O vakatarogi Sau se o vakatarogi ouch? Sega, o qai talanoa, o qai vakarogoca. E? Sa o qai vakaraitaka tiko o Eroni Sau, io, ni marautaka vakalevu na nona mai lewena na matatimi ni Drua. Ka vakavinavinakataki keda tale ga na veitokoni ena noda yaca ni vakalewelevu. Io. Qai lai vaya na kena macala. Au mada ga, dua na ka na noqu taleitaka niu bau dua vei ira au lai vakadinadinataka sara ga e matanavotu na nona druka na jabeni qo Crusaders. Qori. Jabeni yabaki sa oti au qai sucu mai, au sa rogoca tu na kena se Super 12, Super 14, sa lai dua mai qo me Super Rugby Pacific. Io. Na sotasota qo sa rogoca tu Crusaders sa qaqa tu mai, qaqa tu mai. Ia, ena ikarua ga ni yabaki nona vakaitavi na matatimi ni Suez Shipping Fijian Drua. Io. E davo kina. Davo. E davo kina na Crusaders. Davo. Io. E levu era qai tukuna vaqo se, era taro mai, ei. E cava e Team B, au vaqo sega tale qai Team B, qo na Team A sara ga. O ratou tu kina o Bao, Whitelock, Sam Whitelock, o Barrett, o Sevuris, o Tom Christie. Havili, Havili. Havili, David Havili. Qito tale tu e loma, au sa vaqo sega tale qai Team B, qo na Team A. Io, Team A sara ga. Au sa bau qoroya sara ga na kaukauwa ni veivesu eratou vakacakava toka na laucumu o David Havili, ko na qai lako mai tuba, solia vei koya o Masi dua na icumu. Qori. Au raici koya ni sa qumia mai vakamalua na ligana, sa vuki sara ga mai vaqo i tuba, sa sega tale na veitalanoa vakabalavu, eratou sa mani yalovi koya ga mai vakamalua i tuba. Nona biubiu mai ya mai loma, me yacova ni oti na qito, sa coba tale tu ga dua na 100. Au sa vaqo, io, sa vakavinavinaka vakalevu ni sa kau rawa i tuba na turaga qo. Qo e dua tale ga na kena dau. Qori. Ena basubai. Au, tou veitalanoataka tiko ga qo na rakavi, au nanuma sara ko na timi ni Viti liu. Alright. Io. Sega ni macala drau kila dua na turaga dau qito, a vakatokai vua dua na yaca qo ena gauna ni nona qito. Ronald G. Na iCage ni Kolo. Ronald J, me baci lako sara na stage. Severo Koroduadua. Right, io. Qo e dua na daucaqe. Cage. Ena timi ni Viti. Na gauna ni nona se qito tu o Severo Koroduadua. Io. Io. Kila ga mai na koro. Right. Keda se bera na TV, me da sarava na qito. Io. Io. Se on tu ga na retio. Retio. Rau lesu ga mai o rau na veitukani qo mai na iteitei na cavukaka ni Siga Tabu. Oile. Biu ga sisili rau e dua na bilo ti. Sa tukuna sara o tukana vei makubuna. Na maku. Daru na vakarau vakarorogo tukutuku ni qito mada. O cei rau qito tutu? E rau qito qo Viti vata kei Toga. Qo na nomu momo sara ga qo. Qo na qito qo e caka mai Nukualofa, mai Toga. Rau sota na timi ni Toga vata kei na timi ni Viti. Right. Ia qai kakaburaki na gone ena retio. Io. Se o Graham Eden, e? Graham Eden. Ia, kakaburaki ga vakavavalagi. Qai na nodrau retio na veitukani qo sega sara ni retio levu, drau kila na transistor radio. Ko ka lalai toka ga. Sony. Io. A qai davo, dabe toka mai vaqo e liu, sa qai rau davo toka na veitukani me rau vakarorogo tukutuku ni qito. Sa katu sara na tukutuku ni qito. Ladies and gentlemen, let's cross over to Te Faiva Stadium here in Nuku'alofa, Tonga, for the game between Fiji and Tonga. A carubi sara na qito. Sa qai kacivaki tiko vakavalagi, sa tukuna o koya, o, na maku, sa tekivu na qito. Right. Carubi na qito qo, sa carubi na veipasi, ratou na timi ni Viti. And there you go, the Fiji. Fiji is taking the ball up to nearly to 5 meters try line. And they gave it to Severo Koroduadua. And Severo Koroduadua crosses over for Fiji's first try. Fiji's first try. Yeah, go, go, go. Katu e a caqe curu, bai katu tale na qito, bai taura tale o Severo Koroduadua. And there you go, they pass the ball to Severo Koroduadua once more. And he dives over for Fiji's second try. Ladies and gentlemen, for those of you listening on the radio this afternoon, Fiji is very cool when he's under pressure and Severo Koroduadua is playing very well. Right. Sa qai kauwai o makubuna. Io. Vaka na vosa e cavuta o dua ni kecekecevaki. Sa qai tukuna o koya vei tukana. Io. I tutu. Io. Na cava e tukuna tiko o koya na dau ni kakaburaki? Right. Ko tukuna tiko, Severo Koroduadua is playing very well. Io. O Severo Koroduadua e qito sara tiko vakavinaka. Io. Io. Dua tale na vosa ko sa qai tukuna oti ga qo, Severo Koroduadua is very cool when he's under pressure. Right. O koya e tukuna tiko qori na maku. Io. O Severo Koroduadua, io, e batabata tu ga ena gauna ni katakata. Vinaka turaga kei na marama. Da rogoca mada e dua na sere qo. Ni bera ni da na qai lesu tale mai. Ni sa bula vinaka tale, ni bula vinaka na sarasara tiko mai ena Viti FM Facebook Live. Na vanua cava ga iko saravi keitou tiko mai kina? Io. E? So beka suku tiko na job, mai na nona talevoni ga, sarasara tiko mai na loma ni basi, se sarasara tiko mai na loma ni taxi, se na minibus, sa qai tiko i vale. So tale ga se cakacaka tu ga na gauna qo, sarasara tiko beka mai na nomu computer, mai na nomu vale ni job, se mai na nomu loma ni rumu, se loma ni vale, iko saravi keitou tiko mai na Viti FM Facebook Live. Io. Ni bula vinaka tale ga na vakarogoci keitou tiko mai na retio ena Viti FM 92.2 FM. So se ra se bera ni gauna nodra suka, gauna qo ra se sarasara toka mai, a cava me tukuni vei ira, under pressure? Qai dau, qai share-taka na video qo. Right. Io. Vei ira na nomu friends me ra dau sarasara tale ga mai. Kemuni na turaga, e vica ga na itukutuku vakasaurakumuna tu mai ena siga nikua. Io. Me tu yacova tiko mai na yakavi qo. Io. Kila na iwiliwili ni lewe ni vanua era sa leqa ena noda veigaunisala. E vica? 18. Sa dina. Qo ra 18 qo. Io. E levu vei ira e sega ni vodo tiko vua na dua na lori qai coqa. Na cava ga? Qo ira qo na vakayagataka na noda veigaunisala, na veibati ni gaunisala. Isa li. O ira na pedestrians, e? Pedestrian, io. Io. E dua na ka e laurai na gauna qo, na noda vakaweleweletaka. E so era taubale tu i bati ni gaunisala, nanuma sara tu ga ni taubale tu mai na nodratou loma ni koro. Isa, dina. Sega ni kila ni yasana ni vanua e taubale tu kina era veiciciyaki tu kina na lori. Dua na draiva complain vei au na macawa sa oti, tukuna o koya ni voleka sara ni coqa dua na pasidia. Io. Na pasidia qo, e coba ruarua tu i daligana na earpiece. Isa li. Koya e vakarorogo sere tiko beka, e coba ruarua tu i daligana na earpiece. E sega mada ga ni bau veiraiyaki. E stroll sara tu ga vaka-wonderfully mai bati ni gaunisala ga qai via takoso. Loma donu sara ga ni gaunisala. Io. Qai mai brake na motoka ga, voleka sara ga ni coqa koya. Ya na noda vakaweleweletaka na noda rokova na vakayagataki ni lawa ni gaunisala. Sa o taubale, ke o sega ni vodo tiko dua na lori, o taubale tiko bati ni gaunisala, yalo vinaka. Veiraiyaki tiko, e rua tiko na yaloka ni matamu, veiraiyaki tiko mo raica na vanua o takosova. Kei na ka era cici tu qori gaunisala, ena rawa ni na vakavuna vei iko na mavoa, rawa ni kauta tani sara nomu bula. E sega wale ga ni ira na taubale gaunisala, e bau tale kina vei keda na dau vakau lori, e? Qori. Ni o sa draiva tiko, rogoca, matai ni ka, vakalailai mada na music, e? Qori. Baleta e dua na ka kevaka na leqa na nomu gacagaca ni motoka, mo na kila tiko ni ka vou na rorogo ya. Sobu mada, kele, raica. Dua na gauna qo mai Dreketi, keitou lesu mai Dreketi, keitou qai kidacala. Keitou se vodo tu ga vaqo i loma, sa pasitaki keitou na ikava ni taya. Ni nomudou lori ga? Ni neitou lori. Oi! Au qai rai vaqo ni sa damudamu na piti i muri, qo sa tekivu me sa tara na kokomea, sa waqa. Io. Au qai rai vaqo, sa raica na taya, sa pasitaki keitou, sa vaqo, ei! Kalougata ni sega kina na ni so e taubale tu de coqa koya na taya, e? Ia, qo na itukutuku vei keda kece sara na lewe ni vanua, bibi tiko na noda veirogorogoci, noda rokova ruarua, vakabibi vei keda na dau vakayagataka na gaunisala ena vu ni taubale, bau tale ga kina vei ira na dau vakau lori. Qori sara. Se vakaevei nomudrau rai? Io, Ciku, me da qai tekivu mai na vuli. Vekari, a dau volai tu vaqo na signboard, na cava dau volai tu vaqo, stop, yeah, stop, look and Look and sign. Vinaka, kena ikarua ga, au rai lesuva tiko ga na itukutuku ni ovisa. Dua na, au kila gone yalewa beka na gone qo. Yabaki 23, tukutuku butakataka tiko mai na macawa sa oti, vaka tale ga kina na mataka nikua. O koya e qai vakabauti ni a kauta tani ga vakataki koya na nona bula. Ka bibi ni sa tiko e dua na, tiko e dua na nomu leqa. Qori. Tovolea mo dau wasea vata kei ira na nomu friends. Dina. Ke ko sega ni talanoataka vei na vata kei ta, ira na nomu friend dredre sara ga. Wasea vua na nomu leqa. Right. E, au lako curuma tiko dua na dredre. De na tikotiko, o koya na rawa ni na vukei iko. Vukei iko me dua na kena iwali. Kakua ga ni sa tiko e dua na leqa vei iko, qai o maroroya tiko ga vata kei iko, lai yacova nomu vakasama, lai yaco sara vua na gone yalewa qo, au vakabauta ni o koya kauta tani ga vakataki koya na nona bula, baleta ni tu beka e dua na leqa vua, sega ni wasea, sa ka ga sa yaco mai na nona vakasama, o yau, meu sa kauta tani noqu bula. Au rogoca tiko nomudrau talanoataki koya tiko na siga levu nikua, vakaciriloloma sara ga na. Au nanuma de kunati koya ga i loma ni vale, qai mai yaco i tautuba. Dua na vunikau. E. Vakaciriloloma sara. Io, vei keda na itubutubu, me da dau kila, me da dau, dua na ka mamaki, me da dau vakaloqaqataki ira na luveda, e? E? Siwa, da dau vosa vinaka vei ira na luveda. Io, kevaka keda sa na rukaki ira tu ga na luveda, rukaki ira tu ga, na tauca tu vei ira so na vosa lelevu, ena rawa ni lai yaco so na mataqali leqa vaqo. Na ka ga kena bibi, kevaka dua tiko nomu leqa tiko vei iko, kakua ni o dau biuta tu ga e lomamu. Tovolea mo dau wasea na nomu leqa, de na lakolako ena rawa ni na yali sara kina nomu bula, kevaka ena levu na ka na vakaososotaka nomu vakasama, mo sa na kauta tani vakataki iko na nomu bula ena vuku ni leqa. Dua na gone yabaki 23 qo mai Nabua e Suva. Beitaki tiko ga na cala ni butako. O koya butako mai Vatuwaqa ena vula sa oti. Butako toka na nona curuma vakatawadodonu e dua na loma ni vale. Nona curu ya lai taura mai loma na talevoni, na ilavo qaqa kei na so tale na iyaya. E tiko na isau ni yaya e butakoca mai na loma ni vale oqo ena 5,000 na dola. Sa rairai tiko kina na mataveilewai na cauravou yabaki 23 oqo e Nabua e Suva ena dua na cala ni butako kei na kena curumi vakaukauwa e dua na loma ni vale. Nona cavuta ga o Samu ko na vosa oqo, ko na ka ra dau taura tu na gone, slow, cava? O, stop. Stop. Look. Cross. Stop, look and phone. Ko na vosa ya, ia, kila na veikoro ni dau bera ni so na koro dau volai tu vaqo. Slow, through. Village. Village. Io. Dau volai tu vaya na so na koro. Ia, e so vei keda na gone eda dau rogoca tu ga e so na vosa. Na kena rorogo vata eda sa nanuma tu ni donu. Donu, io. Eda sega ni kila ni so na vosa e rua na kena ibalebale. Qori. E tautauvata ga e rua. Eratou sa gole tu mai na gone qo, ratou gole tu mai, sa lesu mai na basa. Me sa lesu tale, lesu tale na nodratou koro. Qai se donu maka na gone ya se gravel na gaunisala. Io. Sa mai vei qori? Bua. Kona dou sega i se mai Bua. Sa mai lakolako me ratou sa lesu tale na nodratou koro, na colo na noda vanua. Io. Eratou sa gole ni vaqo, ratou sa raica ni, io, o gone qo, qai vakasamataka na vodovodo ni kere i liu, e? Io. Ni biu tu ga na dabedabe. Io. Eda bolea tu me vana tu na matada na cagi. Me dai rua sara tu ni vaqo i liu. Io, io. Na mataqali vodovodo ni kere i liu. Qori, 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 io. Na qai rai tu ga vaqo, na qai rai tu ga vaqo koya. Sa raica na signboard, Slow Through Village. Sa qiria sara ga o koya na delai ni kai draiva, sega ni kaci. Io. Na kelekele ni kere, tavia. Tavia sara ga o koya na delai. A vale sara, a rogo na bereki. Sa sobu. Nona sobu ga vaqo. Sa tara koya sara na dua na vatu, sa varau sara na viviri. Io. Sa toqai taro tu ya, ei, a cava e leqa? Sega, volai tu qori, sobu vei ira na koro, qo na Slow Through Village. Sa volai tu vaqo, Slow Through Village, sa vaqo. A cava volai tu qori, sobu vei ira na koro. Vinaka turaga kei na marama. A dua tale mada na italanoa na vuli, au dau vosa vakalevu vakabibi na vuli. Qori. Right. Ra vuli tiko na gone qo mai Lau. O, mai Lau. Io. Ra vuli na gone qo. Oti ya sa qai soli mai na nodra homework. Rogoci iko mada Rosena. Soli mai na nodra L, biu na G, e? Soli mai na nodra homework na gone. Io. Na maths, e? Na nomu sosoqoni. Io. Ni soqona vata na dua kei na dua sa vica. Qori. Ni soqona vata na rua kei na va sa vica. Sa ono. Io. Sa qai lako mai na nona homework na gone qo. Io. One plus one equals. E dua ga na taro e soli mai vei ira. Ni soqona na dua kei na dua sa vica. Io. Sa qai tatau ni qasenivuli ni sa yaco i vale, sa raici nomu ta kei nomu na, kerei rau me rau vukei iko ena nomu homework. Qo baci o udolu qo. Mutu mai na gone qo. Mai vale. Vukei ga mo ko ta. Na, via rai ko ko sega ni raici tamana vata kei tinana. Io. Rai na ko loma ni vale. Raici nona pu ni davono. Oi. A qai qai sa kaya sara mai o nona pu. A cava ko kacivi ta kina kina? Sa qai pu. A noqu homework. A noqu homework e soli mai koronivuli. Ia, meu vinakati rau me rau vukei au mada na kena soqoni na fika qo. Era ma o nona pu. Mai, mai. Kauta mai vei au. Raica ga vaqo o pu. One plus one. Solia lesu tale vei koya na ivola. Tukuna sara o gone. Tukuna sara o koya vei makubuna. Vola e keri, one plus one equals three. Right, donu, donu ya, donu. Sa vaileqa na gone qo. Baleta mai koronivuli. Io. O qasenivuli e vakaraitaka tiko vei ira. Io. Soqona vata na dua, io, kei na dua tale sa vica qo. Io. Sa rua. Rua. Io, sa rua sara ga. Qasenivuli. I pu. Io. Mai koronivuli, e ka qasenivuli. One plus one equals two. Wa, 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 sele me kua ni kau me sulu. E dai ni iko sara ga ko qasenivuli. E dai ni iko sara ga ko qasenivuli. Io. One plus one equals three. Vola e keri three. Right. Donu, kure tiko ga na gone qo. Right. Segai, i pu. E ta mai one plus one equals three. Io. One plus one equals two. Raica, raica. Ko qasenivuli vaqo. One plus one. Sa, qo sa two. Right. Sega. Io. Vola e keri three. Qori e dai ni iko, qori e qasenivuli lialia. E dai ni iko ko qasenivuli. Oi, sa lialia qasenivuli. One plus one equals three. Io. Sega, sega. Rau viba, viba sa. Oti ga vale sa tagi ga na gone qo sa mani vola. One plus one equals three. Io. Pu, e ta mai one plus one equals three. Io. One plus one equals two. Oti? Sa kila o pu ni cala tiko ga o koya. Io. Sa qai qoro ko. E caka ni vakatikati se vaka me caka dina tiko yani? E, sega ni macala sara vei au. Io, io, right. Sa qai kaya ga o koya vei makubuna, e, isa. Io. Na vuli na gauna qo sa veisau sara. Io. Kila makubuqu. Tekivu. Mai. A gauna ni neitou se vuli ko keitou. Io. Se one plus one equals three. Au sa takila sara ni sa mai kemudou vuli na gauna. Io. Sa one plus one equals three. Se mai pu. E one plus one tu ga equals two. Sa na totolo. Na totolo ni vuli na gauna qo. Na neitou gauna ni vuli se one plus one equals three. Io. Au sa takila sara ga ni gauna ni vuli na gauna qo sa one plus one equals three. Na gauna ni sa na totolo ga kei na marama. Ke da rogoca mada e dua na sere qo. Vinaka vakalevu turaga kei na marama na VTFM Facebook Live kei na VTFM 92.2 FM na Dredre Ga Mo Cegu. Kila vei keda na gauna oqo, ni ra dau qai sutu ga vaqo na cauravou. Qori. Sa dau vaqo, "Gone, sa baci o sutu o qai vei?" O ira na cauravou, io, ni ra dau sutu tiko ya, kena ibalebale, e vaka tiko me ra lako lai siwa. Me ra na qai, na veimataqali baca era vakayagataka me ra ni kasi mai kina na ika. Io. E dua sara ga na baca, io, e vakayagataka tiko o cauravou, ko na sutu davo ya. Dina. E? Lako vata na kena iluma, na kena ikotikoti, na kena smile. Qori. Qai salamuria tu yani vata kei na kena, cava nomu M-PAiSA na? Io, lisende. Dua na gone cakacaka tiko vua na dua na hardware store ga qo i Suva. Io. Kila na requirements vei ira na cakacaka vua na hardware. Io. O iko mo vaka safety boot, e? Safety boot, io. Io. Oti ga suka ga na job, na yakavi ratou lai grow. Qori. Grow, grow, grow ga, sa tukuni sara, "Ei, o, ratou lai vaqara sava tu vakalailai." Ratou qai lako na Valentine's na Temptation. Io. O koya na gone qo, io, ni o raici koya mai cake me yaco i ra qo, io, o raici koya ga o nanuma ga ni sotia. Sotia. Io, o koya cakacaka tiko vua na dua na hardware store i Suva. Sota donu, sota donu. Qai ga o koya lai ravi tu vua na bar, vua na Temptation, sa katu tiko na danisi. Io. Rai tiko o koya. O ratou kece na nona ilala sa ra danisi tiko. Sega ni dua na gone yalewa mai tarai koya. Vakalailai sara ni saitaka o koya dua na gone yalewa ni duri tu vua na dua na kona vaqo, ulubuki. Oi. O kila ni veve, vuli beka, vuli tiko beka USP na gone yalewa. Ko na nona gole ga ni sa kerekere sara. Au me keirau sota. Au kerekere. Rawa ni daru vakayagataka mada na ivakatagi. Ai, sarova sara. Sarova. Vakalailai ga nodrau cowiri. Vakadua, vakadua. Vakalailai ga nodrau cowiri. Dua tale. Sa taro sara o gone yalewa. A taro sara o gone yalewa. I cauravou. Io. Iko sotia, e? Lekaleka ga nona isau ni taro na cauravou. Right. Ia na nona ko na safety boot mai, safety boot ni cakacaka vua na hardware, cobo tu yani o koya, dua na turese seli, vata kei dua na jersey. Ni o raici koya qai dua tale tu na ivakatalevu rava tu i ke. Ni o raici koya ga vaqo, io, a sotia ga mai matani. Io. Sa na vakanananu kece ni gone yalewa, ko qo qai mai tai. Baleta na isulusulu ya. Io. Cowiri tu ga vakalailai ko sa taro gone yalewa. I cauravou. Io. O kemuni beka sotia. Right. Lekaleka ga nona isau ni taro na gauna qo. Tukuna o koya, rai ga i ra. Ui. Rai ga i ra. Me saitaka gone yalewa na ivava. Ia sega ni kilai na safety boot ko ni cakacaka vua na hardware store. Io. Ko kama tu ko rau cowiri ga tu na gone yalewa. I cauravou, iko sotia. Io. Tukuna o koya, kua ni levu nomu taro, rai ga i ra. Rai vaqo, qai raica na safety ni sign vinaka tu. Right. Sa yawa, yawa ga o ratou. Sa ni sega ni beka mo gone yalewa, qo lesu mai na night shift, night shift qo gone yalewa. Sa yawa ga o ratou na artist. Dua sara mada na sere, dua mada na sere. Io, mo ni talo ga ni sere, kila, e levu vei keda na cauravou, keda na gone tagane, keda na dau, e dau sivi tu vei keda na vafenisi. Qori. E dau uku tu vavinaka ni da dabe yani vaqo, da qai waraka tu. Oi, keda na dau, ai. Me ra yavala mai o ira na kena gone yalewa. Segai, iko mo toso yani vakamalua lai taroga, e? Qori. Qo na sere ga ni Nasiriva. Oi, mai. Qiri na ivakatagi. Qiri na ivakatagi. Rua, tolu. Qiri na ivakatagi, au veiraiyaki. O ira na lomaqu ena levu ni kati. Vaka na kuitau vakayagataka. Kere ciri mai me vaka na salala. Ni kua ni raica tu mai, au sega ni dau lagasere, au sega ni dau lagasere. Dina na sutu. E maumau wale ga na nomu mai sutu. E radigi e kere vuna au mai lutu. Kena ibalebale au sega ni kila. Na nomu fensi sa rui levu ga. A, rauta wale ga mo fensi. Lesu mai ki vale. Wai, sa lesu, lesu mai vale. Lesu mai ki vale. Na nona dabe. Ko sara na sere ya. Ko nona dabe ya, qai duri, era sa duri kece. E leqa ga vei koya ni biu baca, biu baca cala. E leqa tale na cauravou ni va fancy. Io. Io. A cava ga na sutu. Io mai. Io. Na gauna i liu, na mudu gauna. Io. Gauna se carua mai. Keitou sega tale na sutu. Oi. Io. Sega, na cava na nomu tou yaragi naba dua? Io. Qo, qo, qo. Liga. Na cava? Keitou sa, au raici kemuni tiko na cauravou na gauna qo, na sutu va fancy, na jersey, na dockside, na torosese, na ilavo, lai dola tiko na bausi vaqo, matai yalewa, dola tiko, sega. O keitou vosa ga. Oi. Keitou i liu, ko ga, e rai ga na vosa. Ni o vana donu ga, mo vakayagataka donu ga na vosa, vakadua. Na ivana cava o ni vakayagataka tu, ni kila na tukuna na dau veitalanoa vavalagi. Be specific. Na ivana cava? Era via vuli tale ga na gone. Io, vosa. E dua na cauravou. Io. E dua na cauravou qai tarogi nona tukai, e? Io. E, tutu. Me na oro. Me na oro, tutu. Vakacava mada na, me na oro mai Gau, e? Vakacava mada na, so na mataqali veiwali. Io. Se na mataqali bala cava dau biuta. Io. Ra qai dau coko mai kina yalewa. Io, ra malele mai kina. Malele mai kina. Gauna i liu, pupu. Io. Kemuni gauna qo sa va uro, uro, uro. Oi, okay, na vosa. Io, gauna i liu, ira se matau na vosa. Io. Na isbola. Oi, o nanuma ni sa uro na gauna qo i liu, lila, lila. Lila. Na isbola, e? Sa qai tukuna pupu, raica, maku, ni o sa sotavi dua na yalewa, tukuna ga vei koya vaqo. Mai. Lewa, io, na nomu dredre sa vaka na Siga Tabu ni tina. Io, e cava ya? A tara na maku. A tara na maku. E pu. Io. A mataqali, na cava kena ibalebale qori? Sa qai vakamacalataka o koya. Io. Na Siga Tabu ni tina kevaka o cavuta e dua na yalewa. Io. Sa vakaraitaka na loloma. Oi. Io. Na loloma. Kena ibalebale. E cava iko via cavuta tu mai vei koya? Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, sa na mai cava tale kina neitou gauna vata na yakavi nikua ena Dredre Ga Mo Cegu. Right. Vakabauta ni o ni taleitaka na veika eso eda veiwaseitaka ka da veidredrevaki kina. Dau dredre vakalevu. Dina. Kakua ni sa tiko e dua na leqa. Io. Dau biuta tiko ga vei iko e loma, ena rawa ni na vakavuna vei iko na leqa. Dau dredre vakavuqa me rawa ni o na bula marau, o na raica ni tale ga ni dua tani na kemu irairai. Ni kevaka e lailai mada ga na ka iko rawata tiko na gauna ni nomu veisaumi, dau marau tiko ga vakalevu. Right. Ena veisiga taucoko sara. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, qai namaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka mai na 6 ki na 7 na kaloko. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Ei, Samuel Turagatani. Qo James Kakai. Vinaka vakalevu sara, ni sa moce.